Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире сирӗнпе Игорь Поручиков. Министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче республика Пуҫлӑхӗ Владимир Аврелькина экономика министрне ҫирӗплетни ҫинчен пӗлтерчӗ. Вӑл хальлӗхе чи ҫамрӑк министр. Ҫамрӑксене яваплӑ ӗҫе явӑҫтармалла, вӗсене шанмалла терӗ Михаил Игнатьев. Ларура правительство кун йӗркине кӗртнӗ 27 ыйтӑва пӑхса тухрӗ. Чӑваш Ен Раҫҫейӗн чи лайӑх спорт субъекчӗ шутланать. Ҫак хыпартан пуҫланчӗ паянхи лару. Физкультурӑна тата спорта аталантарас енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлекен регионсене палӑртмалли ҫӗршыв конкурсне виҫӗ ҫул каялла ирттерме пуҫарнӑ. Чӑваш атлечӗсем хӑйсене ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче тивӗҫлипе кӑтартнине кура вӗсен сумӗ те ҫӳллӗ шайра. Физкультурӑпа спорт учрежденийӗсен финанс центрне уҫас ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ ларура. Республика Пуҫлӑхӗ бухгалтерсен йышне май килнӗ таран сахалрах хӑварма хушрӗ. Тепӗр савӑнӑҫлӑ хыпар, «Газпром» акционерсен пӗрлешӗвӗн председателӗ Алексей Миллер ҫак кунсенче газ кӗртмелли график планне алӑ пуснӑ. Ҫав программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче пур тӑватӑ объекта тата Атӑл леш енне газпа тивӗҫтерӗҫ. Ҫак тӗллевсене 2013-2014 ҫулсенче пурнӑҫлама «Газпром» 500 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. «Газпромӑн» Шупашкарти регионсен хушшинчи газ пӗрлешӗвӗн генеральнӑй директорӗ Кимедин Мифтахутдинов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак программӑна кӗртнӗ Раҫҫей регионӗсенчен Чӑваш Ен пӗрремӗш шутланать. Ку тивӗҫ вӑл газшӑн вӑхӑтлӑ тӳленипе ҫыхӑннӑ. Михаил Игнатьев влаҫ органӗсен муниципалитет тытӑмӗсен ертӳҫисен хӑйсем ҫине илнӗ яваплӑха туллин пурнӑҫламаллине, шанчӑка тӳрре кӑлармаллине ҫирӗплетсе каларӗ. Канашра халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен комплекс центрӗ уҫӑлмалла. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин Юстици министерстви хӑйӗн кӑҫалхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗп юсав ӗҫӗсем туса ирттермелли ыйтӑва ҫӗклерӗҫ. 2014-2016 ҫулсенче пӗтӗмӗшле пурлӑх лаптӑкӗн пӗр тӑваткал метршӑн 5 тенкӗ те 20 пус тӳлемелле пулӗ. Аш-какай валли ӗрчетекен выльӑх тытакансене патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерӗҫ. Шултра мӑйракаллӑ 100 ытла пуҫ усрамалли ферма тӑвакансене тӑкаксен 20 процентне каялла тавӑрса парӗҫ. Республика бюджетӗнчен миллион ытла федерацирен 700 пин тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Паянах Михаил Игнатьев министрсемпе, хула тата район пуҫлӑхӗсемпе ӗҫлӗ канашлу ирттерчӗ. Унта ял хуҫалӑхне аталантарас, хӑтлӑ кил-ҫуртпа тивӗҫтерес, сывлӑх, вӗрентӳ, наци проекчӗсене пурнӑҫлас ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑхӗнчи хальхи лару-тӑру ытлашши савӑнтармасть. Ҫанталӑк начар тӑнине пула тыр-пула пухса илме, ҫӗрулмине пуҫтарма, выльӑх апатне хатӗрлеме кӑҫал ҫӑмӑлах пулман. Ҫавӑн пекех сӗт суса тата какай туса илесси те палӑрмаллах чакнӑ. Фермӑсенче выльӑх-чӗрлӗх шучӗ чакни те самаях тарӑн шухӑша ярать. Ку вӑл ӗҫ вырӑнӗсем сахалланса пынине пӗлтерет, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫавӑнпа та юлса пыракан район пуҫлӑхӗсене ҫӗнӗ инвестици проекчӗсене хута яма тилмӗрсех ыйтрӗ. Конституци кунӗнче влаҫ ҫыннисем халӑха харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнма палӑртаҫҫӗ. Унашкал мероприятисем раштавӑн 12-мӗшӗнче ҫӗршыври кашни регионтах иртмелле. Министерствӑсен, район тата хула администрацийӗсен представителӗсем, ҫавӑн пекех депутатсем халӑхпа тӗл пулмашкӑн тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Тӗлпулусем шкулсенче иртӗҫ. Кӑмӑл тӑвакансем вӗренӳ заведенийӗсен списокӗпе влаҫ органӗсен официаллӑ порталӗнче паллашма пултараҫҫӗ. Тӗп хула чиновникӗсем, калӑпӑр, бюджет укҫине мӗнле тӑкаклани ҫинчен каласа парӗҫ. Шупашкара экономика тӗлӗшӗнчен вӑйлӑрах аталантарас, тирпей-илем кӗртес пирки сӑмах пуҫарӗҫ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, тӗлпулӑва килес шухӑшлӑ ҫынсем сахал мар пулмалла. Пирӗн республикӑра референци станцисем вырнаҫтарас ӗҫ пырать. Ҫак хатӗр кӗске хушӑрах ку е вӑл объект калӑпӑшне палӑртма май парать. Ҫывӑх вӑхӑтра виҫӗ станци Шупашкарта, Канашра тата Ҫӗмӗрле тест мелӗпе ӗҫлесе каймалла. Пур республикипе ҫичӗ станци пулмалла. Пӗри 70 ҫухрӑм таврашне шута илет. Станци спутник урлӑ ку е вӑл объектӑн калӑпӑшӗ пирки информаци пуҫтарса шутлав центрне куҫарать. Унпа чи малтанах геодезистсем, ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем, строительсем усӑ курӗҫ. Калӑпӑр ҫул тунӑ чухне техника чул е асфальт хулӑнӑшне хӑех ҫын витӗмӗсӗр хурӗ. Ҫӗр е ҫурт-йӗр калӑпӑшне вара тӗп-тӗрӗс палӑртма май парӗ. Информацие Геон информаци порталне те вырнаҫтарӗҫ. Ҫапла майпа, калӑпӑр, строительство валли уйрӑм лаптӑк пирки тулли хыпар илме май пулӗ. Чӑваш Енре регионсен хушшинчи вӗҫевсене йӗркелекен оператора улӑштарма палӑртнӑ. Тутарстан авиакомпани лицензине тӑсман. Ҫавна пула хӑйӗн самолечӗсене вӑл Акбарс Аэро авиакомпание куҫарӗ. Ҫав вӑхӑтрах хӑш-пӗрисем Шупашкартан Мускава, Самарӑна тата Ӗпхӗве ҫитерекен авиарейссене хупасран шикленеҫҫӗ. Ыйтӑва пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫумлатрӗ. Расписани унчченхи пекех пулӗ тесе ҫирӗплетеҫҫӗ Шупашкарти аэропортра. Халичченхи рейссене те пӑрахӑҫламӗҫ. Вӗҫеве йӗркелесе тӑракан оператор ҫеҫ улшӑнӗ. Мускава самолет унчченхи пекех кашни кун вӗҫӗ. Шупашкар-Самара рейс эрнере 4 хут пулӗ. Уфана вара 3 хут. Республикӑн транспорт министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, регионсен хушшинчи самолетпа вӗҫессине йӗркелесе тӑма республика бюджетӗнчен 1 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫӑлавҫӑсем йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ ҫынсене пуринчен малтан пулӑшма васкаҫҫӗ. Ку ҫеҫ мар-ха, вӗсен ыркӑмӑлӗ те чикӗсӗр. Кирлӗ пулсан инкеке лекекене юн парса унӑн пурнӑҫне те ҫӑлма яланах хатӗр вӗсем. Паян МЧС ӗҫченӗсем Шупашкарта донор кунне хутшӑнчӗҫ. Больницӑсем валли юн ҫителӗклӗ пултӑр тесен донор кирлӗ. Юн саппасне ӳстерес тӗллевпе ятарлӑ станцисенче куллен донорсен кунне ирттереҫҫӗ. Республикӑри чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин ӗҫченӗсем кӑҫалхипе ҫак акцие 4-мӗш хут хутшӑнаҫҫӗ. Декабрь уйӑх вӗҫӗнче кашни ҫулах спасательсен кунӗ. Ҫав спасательсен кунӗ ячӗпе эпир кашни ҫулах декабрь вӗҫӗнче чирлӗ ҫынсене юн парса пулӑшма шутлатпӑр. Ҫакӑн пек юн пани эпӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Чирлӗ ҫынсене пулӑшламалла. Хамӑр та чирлеме пултаратпӑр, хамӑра та юн кирлӗ пулма пултарать. Ҫӑлавҫӑсем палӑртнӑ тӑрӑх юн пама нумай вӑхӑт иртмест. Анализ валли юн илнӗ хыҫҫӑн 15 минут ҫеҫ кӗтмелле. Кашни ҫынран 400 грамм юн е плазма илеҫҫӗ. Ку сывлӑхшӑн сиенлӗ мар. Анчах паян илнӗ юнпа тепӗр ултӑ уйӑхран ҫеҫ усӑ кураҫҫӗ. Хальлӗхе вӑл карантинра. Ҫур ҫултан тепӗр хутчен килмелле. Ҫак тапхӑрта хӑш-пӗр инфекци палӑрма пултарать. Паян чылайӑшӗ сайра тӗл пулакан ушкӑн юнӗ ҫеҫ кирлӗ тесе шутлать. Ҫулленех Раҫҫейре 1 миллион ҫурӑ ҫынна юн яраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем пурне те хапӑл. Аса илтеретпӗр, ҫын 18 ҫул тултарнӑ, сывӑ, сар чирпе чирлемен, ВИЧ-инфекци ертмен пулсан вӑл юн донорӗ пулма пултарать. Юн парас тесен паспорт илсе донор пультне ҫеҫ пымалла. Ҫулталӑкне 5 хут юн пама пулать. Ҫитӗннӗ ҫын организмӗнче 5-6 литр юн. Енчен те унӑн пысӑк пайне ҫухатни вилӗм патне илсе пыма пултарать пулсан, 400-500 миллилитр пани сиен кӳмест. Пачах урӑхла, усӑ та пулать. Юн тытӑмне улӑштарать, ӗҫлес кӑмӑла ҫӗклет. Донор сӑмаха чӑвашла парнелекен тесе куҫарма пулать. Эппин ҫынна пурнӑҫ парнелекен пулма васкӑр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Чӑваш Республикин культура министерстви конкурс ирттерет. Унта кашни хӑйӗн пултарулӑхне уҫса пама пултарать. Конкурс йӗркипе килӗшӳллӗн ҫитес ҫулхи Республика кунӗ валли Хӗрлӗ тӳремре вырнаҫтаракан сценӑн эскизӗсене хатӗрлемелле. Раҫҫей Президенчӗн йышӑнӑвӗпе 2014 ҫул культура ҫулталӑкӗ пулмалла тенӗ. Ҫавӑнпа та ҫак конкурса хутшӑнас кӑмӑллисем хӑйсене культурӑпа искусство енчен анлӑ кӑтартма пултараҫҫӗ. Хӗрлӗ тӳремри чи илемлӗ сцена валли эскизсене кӑҫал декабрьтен пуҫласа 2014 ҫулхи март уйӑхӗччен хатӗрлесе ярса пама май пур. Ӳнерҫӗсем, дизайнерсем, рекламӑпа ӗҫлекен специалистсем тата ыттисем тунӑ эскизсене сумлӑ тӳресем хаклӗҫ. Ун хыҫҫӑн чи илемлӗ те кӑсӑклӑ сцена ҫитес республика кунӗнче Хӗрлӗ тӳремре вырнаҫӑнса хула ҫыннисен тата уяв хӑнисен кӑмӑлӗсене уҫса ярӗ. Кӗнеке пӗлтерӗшӗ компьютер ӗмӗрӗнче те ҫухалмасть. Вӑл пулнӑ, пур пулать те. Ҫак кунсенче Валерий Раштавӑн сӑвӑ кӗнекине пахаларӗҫ. Уяв Шупашкарӗнчи Бичурин тата паянхи самана музейра иртрӗ. Унта поэт сӑввисене кӑмӑллакансем, тӑванӗсемпе юлташӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Эп ҫуралнӑ раштав сиввинче. Ҫавӑнпах, тен, черчен каҫсенче шав килет ман ачаш тӗлӗке, йӑрӑс пӳллӗ хитре юр пике. Ҫӗр ҫинче тӗлӗнмелле хастар та пултаруллӑ ҫын сахал мар. Тӗрлӗ енпе палӑраҫҫӗ вӗсем. Валерий Раштав акӑ ача чухнех сӑвӑ ҫырма тытӑннӑ. Тӑван тавралӑх, халӑх йӑли-йӗрки, ял сӑн-сӑпачӗпе ял ҫыннин ӗҫӗ-хӗлӗ. Акӑ мӗн ҫинчен вӗсем. Ҫын куҫҫуль мар, ҫумӑр тумламӗ саншӑн иккен. Капӑр чечексем, хитре чечексем мар, капӑр чечексем. Саркун ҫӗршывӗ, мана ҫакӑ сӑвӑ пит тӗлӗнсе каймалла питӗ килӗшрӗ. Саркун ҫӗршывӗ вӑл, Саркун ҫӗршывӗ юмах пур пирӗн, чӑваш халӑх юмахӗ. Ҫав Саркун ҫӗршывне пиллӗкмӗш класӑн тӑван литература кӗнекине кӗртнӗ ӑна. Саркун ҫӗршывӗнче вара вӑл, апла пулсассӑн ӗмӗт, санӑн ӗмӗтӳ ҫавнашкал саркунӗ пекех иккен илемлӗ. Мӗн тери чуна пырса тивмелле сӑмахсемпе, ахаль сӑмахсемпе пысӑк шухӑш каламалла сӑвӑсем шӑрҫалама пултарчӗ вӑл. Пуҫламӑш утӑм кӑна пултӑр ку, пӗрремӗш кӗнеке кӑна пултӑр. Малашне татах шӑрҫалатӑр вӑл хӑйӗн шедеврӗсене. Тӑванӗсемпе университетра пӗрле вӗреннӗ юлташӗсем Валерий Раштавпа тивӗҫлипех мухтанаҫҫӗ. Вӑл ҫырнӑ сӑвӑсене пухса кӗнеке кӑларнӑ вӗсем. Ку енӗпе малашне те пулӑшма шантарчӗҫ. Аплӑ кӗнеке кӑларса панӑшӑн пысӑк татӑлӑш калас килет. Тата ку юлашки кӗнеке кӑна пулмасть. Валера, сӑввусене ҫыр, эпир кӑларатпӑр. Манса кайсан эпир сана аса илтеретпӗр ҫырмалла тесе. Тата ҫавӑн пекех тус-тӑвансене пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Паллакансене. Валерий Раштавӑн юррисене паян нумай артист шӑрантарать. Ҫепӗҫ те ӑшӑ туйӑмлӑ, тарӑн шухӑшлӑ вӗсем. Сан сӑвӑсене юрра хывса композиторсем мӗнле чаплӑ юрӑсем хывнӑ, и ҫавсене итлесе эпир савӑнатпӑр. Фаридана тоже спасибо тем пекех. Даже тем пек кӗтсе тӑрап, эп ӗҫ тумасӑр итлесе тӑрап, ман куҫҫуль тухать. Кӗнекене алла тытсан вӑл илемлӗ ӳкерчӗксемпе пуян пулнине тӳрех асӑрхатӑн. Вӗсене автор хӑй ӳкернӗ. Вӗсем темӗнле хуйхӑллӑ, кичем ҫынна та пурнӑҫ ҫине урӑх куҫпа пӑхма, Турӑ панӑ ҫутӑ куна хаклама хистеҫҫӗ. Олеся Русакова, Олег Цыпленков, Республика. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ пире час-часах ҫӗнӗ спектакльсемпе савӑнтарать. Шӑп та лӑп ҫак самантра трактор тӑвакансен культура керменӗн пӗчӗк залӗнче куракансем премьерӑна пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем чӗрӗ сӑмах спектакльпе киленеҫҫӗ халӗ. Ҫӗнӗ спектакль питӗ хӑйне евӗрлӗ пуҫланать. «Черезас» пьеса авторӗ, спектакле лартаканӗ Казахстан Республика культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш Республикин искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ Иосиф Дмитриев-Трер. Курма килнисене спектаклӗн вӑрттӑнлӑхӗсем ҫине еплерех пӑхмалли ҫинчен ӑнлантарса пачӗ. Премьерӑна килнисенчен нумайӑшӗ аслӑ шкулсенче пӗлӳ илекенсем. Ҫавӑнпа та вӗсене тӑнласа илме кӑшт йывӑртарах та пулӗ. Анчах хӑрама кирлӗ мар. Ҫамрӑксен театрӗн артисчӗсем «Чӗрӗ сас» спектаклӗн тӗп ыйтӑвне тӗплӗн уҫса пачӗҫ. Ҫӗнӗ кун акни шӑтма вӑхӑт ҫитсен, ҫӗн кун умне хура ҫӗр айӗнчен хӗвел калчи пулса, хӗвеллӗн сарӑлса хӑюллӑн чӑваш ҫыннин кун-ҫулӗ тухӗ. Акӑ вӑл тӗп сӑнар, поэт. Ӑна Сергей Никитин вылять. Ҫак сцена ҫинчи пӗр поэтра пьесӑри тӑватӑ сӑнар – Ҫеҫпӗл Мишши, Петӗр Хусанкай, Митта Ваҫлейӗ тата Геннадий Айги. Поэт ҫумӗнче яланах ӑна ҫырма пулӑшакан музӑсем. Вӗсенчен пӗрне тата савни сӑнарне Наталья Шамбулина вылять. Вӑл сӑнар пирки уйрӑм калама пултараймастӑп. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ те тата тепӗр 13 ҫын сцена ҫинче ҫав поэтпа пӗрле, Сергей Никитин сӑнарӗсемпе пӗрле пурӑнакан ачасем, эпир ӗнтӗ артистсем, эпир пурте ҫав сывлӑшӑн, поэтӑн чунӗн, мӗнле каламалла, пайӗсем пулса тӑратпӑр ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах эпир музӑсем те, ҫав вӑхӑтрах эпир ҫынсем те, юлташӗсем те, арӑмӗсем те, халӑх ҫав вӑхӑтрах эпир. Ҫавӑнпа та уйрӑм калама пултараймастӑп. Иосиф Дмитриев спектакле хӑйне евӗрлӗ хатӗрленӗ. Унта музыкӑпа сӑвӑ ҫырулӑхӗ урлӑ чӑваш халӑхӗн чи сумлӑ поэчӗсен пурнӑҫне сӑнласа палӑртать. Артистсем вара пӗр харӑс хор вырӑнне пулни, уйрӑм сӑнарсене те выляни тата йывӑр ташӑсене ташлани пушшех те тӗлӗнтерет. Республика кӑларӑм валли Светлана Алекимова, Андрей Спиридонов. Паян пӗтӗм тӗнчипе футбол кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫапла майпа миллион-миллион ҫыншӑн вӑйӑ кӑна мар, пурнӑҫ стилӗ пулса тӑнӑ спортӑн ҫак тӗсне хисеп тӑваҫҫӗ. Футбол халӑхра анлӑ сарӑлнӑ вӑйӑсенчен пӗри. Ӑна ватти те, вӗтти те кӑмӑллать. Кам хӑй выляма юратать, тепри юратнӑ команда вылянине стадионта е телевизор умӗнче пӑхать. Чӑвашра футбола юратакансем йышлӑ. Республика чемпионатне виҫӗ дивизионпа йӗркелесе ирттереҫҫӗ. Аслӑ дивизионра 10 команда вылять. Пӗрремӗшӗнче 16, иккӗмӗшӗнче 18. Асӑрхарӑр пулӗ, пирӗн пек пысӑках мар республикӑшӑн ку аптрамасть. Шел те, Чӑваш Енӗн халӗ те Раҫҫей шайӗнче профессиллӗ вылякан футбол команди ҫук-ха. Патшалӑхӑн футбол вӑйне аталантармалли программи пулӑшнипе пирӗн республикӑра искусствӑллӑ материалпа усӑ курса витнӗ тӑватӑ лапам хута янӑ. Апла халӗ ҫамрӑк футболистсем хатӗрлес енӗпе ҫине тӑрарах ӗҫлемелле. Сӑмах май, 2018 ҫулта Раҫҫейре футбол енӗпе ирттерме палӑртнӑ тӗнче чемпионачӗн пӗр-пӗр вӑййине Шупашкарта йӗркелеме пултараҫҫӗ. Лапсарта Юрма агрохолдингӑн ҫӗнӗ производстви хута кайрӗ. Чӑх хакне тирпейлекен завод уҫӑлчӗ. Чӑваш Ен ял хуҫалӑхӗшӗн ҫак пӗлтерӗшлӗ пулӑма республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Кун пирки эпир малта тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпаллашатӑп. Эфирта тепрер пуличчен. Республикӑри ҫак паллӑ агрохолдинг ял хуҫалӑхӗнче тӗрлӗ енлӗ аталанакан предприяти. Кунта тыр-пул та акса илеҫҫӗ, чӑх-чӗп, сысна та ӗрчетеҫҫӗ. Выльӑх-чӗрлӗхе ҫитӗнтермелли хутӑш апат та туса илеҫҫӗ. Предприяти ашлӑх выльӑх ӗрчетес ӗҫ ҫине тимлӗх уйӑрать. Ҫавӑнпа та пурне те кунти лару кӑсӑклантарчӗ. Чи малтанах килсе ҫитнӗ хӑнасем ҫӗнӗ чӑх фермипе паллашрӗҫ. Кунта ятарлӑ инвестици программипе 2 миллиард тенкӗлӗх ҫӗнӗ йышши цехсем, оборудовани вырнаҫтарнӑ. Ку вара предприятие пурнӑҫпа тан утма тата производствӑна хӑвӑртлатма пулӑшать. Малтан пӑхнӑччӗ фабрикӑна вӑл тунӑ панель конструктивсенчен. Индустриальный строительный комбинат илнӗ майӑн паянхи куна ҫӗнӗ птичника ҫак ҫӗнӗ технологипе тунӑ железобетонный конструкцисенчен 100 000 чӑх пӗр птичника вырнаҫать. И 38-40 кунта вӗсем яраҫҫӗ убойный цеха. Вӗсен убойный цех пулман. Паянхи куна куратпӑр убойный цех мӗнле вӑйлӑ, мӗнле чаплӑ. Ҫынсем валли ӗҫ вырӑнсем питӗ вӑйлӑ механизациленӗ. Агрохолдинг ҫӗнӗ йышши меслетпе вунӑ ҫул каяллах ӗҫлеме тытӑннӑ. Ҫак вӑхӑтра кунта 20 тӗрлӗ предприяти, чӑх, хур ферми, инкубатор, Улатӑрта комбикорм хатӗрлекен, Лапсарта чӑх какайне тирпейлекен завод хута яма ӗлкӗрнӗ. Шанса тӑратпӑр, малалла вӑл хӑйӗн калӑпӑшсене аталантарса пынӑҫемӗн ытти регионсене те сутма май пулать унӑн. Ҫавӑн пекех наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 750 миллион тенкӗлӗх сысна ферми уҫнӑ. Ку вара ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем уҫма пулӑшать. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев.